Pamiarsa, manut Presiden Joko Widodo, nenten wenten hubungan pantaraning penincapan arga beras sareng wantuan beras. Bantuan sosial, bansos pangan beras sane kaicen olih pemerintah majeng krama, samaliha dahat ngwantu ring sajeroning negtegang arga beras ring pasar. Indike inucap kawedar olih Presiden Joko Widodo risampun nyelehin kawentenan stok beras ring Pasar Induk Cipinang, Jakarta, kaketus saking Kantor Berita Antara. Manut Presiden, bansos pangan sane kalimbakang pemerintah ring sajeroning nagingin pabuat beras majeng krama, tetujonnyane sida ngwantu ngendaliang utawi negtegang arga beras mangdane nenten sayan nincap. Yening pamarginnyane sampun margi becik, majanten arganyane terkendali, Joko Widodo ngwedarang. Pamidabdab arangnyane kawentenan beras tur panincapan arga beras, sangkaning beras hasil panen durung ngranjing ka pasar. Lianan punika, distribusi keni wesanan blabar sakadi sane mamargi ring Grobogan, Demak, Jawa Tengah. Presiden Jokowi ngwewehin, indike inucap sapatutnyane sampun kapuputang nglintangin pengiriman saking Bulog ke daerah, raris ke Pasar Induk Cipinang. Urusan apa, banjir di Demak, di Grobogan itu mempengaruhi. Tapi sudah, saya kira sudah diselesaikan lewat pengiriman dari Bulog juga ke daerah, Bulog ke Pasar Induk Cipinang, saya kira akan nanti dilihat, saya kira apa, dalam seminggu, 2 minggu ini beras akan sedikit turun. Sambil nunggu panen, kalau panen rayanya datang lagi pasti sudah. Presiden ngaptiang sawatara kalih rahina pungkuran, arga beras sida sayan tedun. Ring seseleh ka Pasar Induk Cipinang, Jokowi maosang stok beras makueh tur pacang digelis kalimbakang ka pasar retail, supermarket miwah daerah. Bali Post nguningayang.